mau diambil semut sebentar boleh ya? Lewat dulu sebentar semutnya ya. Ya, diambil dulu Dulu suster, semutnya suster. Adik gak boleh gerak dulu, gak boleh tarik tangannya. Diam dulu ya, pinter ya. Baca doa ya, baca doa. Pinter ya, gak perlu ditarik ya nak ya. Agak masuk Kak. Oh, 10 bulan kita sama dokter Sakti. Kan juga itu satu minggu. Tempat dokter Sakti ya? Sepatu Kak, bukan Kak? Kak, bukan Kak? Itu kakak. Ini ya, oke. Ini ya. Ini ya, Dek ya. Ini ya. Enggak ada trauma-traumanya yang berarti ya, Pak. Boleh gitu. Gini masa sakit banget. Saya percaya ya. Nanti rasanya sakit ya tante ya, langsung diam, nggak ada suaranya, menggigil, bisa berarti kesakitan tante. Sakit benar-benar sakit itu Tapi- berarti. Oke.